Kedamtang Paipai niphai kethom aningve porphai throksi malom havar kehat Karbi Jutang Asong havar amei ameiphu Ruhin Terang ahin pen pherangke amei kangni. Kedamtang 2018 aningkan pen havar kehat Karbi Jutang Asong havar amei along Ruhin Terang meiphu arpu dengdunlo. Laso isek havar kehat havar amei along rat chari asong alam lapen dhorom alam chipupe pin pensi jutang reng nangji pura klembom vangbomlo. Laso ateng pensi havar kehat Karbi Jutang Asong asai hem along aphan chotun chodang asai hem lapen barpi barso kedo ahem do nangji pura KAAC pen chingki chethan ponsi paklem ponlo. La-an abangke mesen pensi pedamlo. Bonta Howraghat local MLA Dorsing Ronghang abang political kepathe pen ajok BJP atum aphansi bangso ahem paklem ponji pu ajok havar kehat Karbi Jutang Asong along BJP asong pathe pon rong asonsi thek pon longlo pusi meiphu Ruhin Terang pen pherangke amei along ningje pon. Si pinong he pipotsi pherangke aphan ho ma athirpi alam abangke lalo. Havar kehat Karbi Jutang Asong along tiripi pen apinkhak do-an alam aron alo lalo. Ke pinkhak do-an tame neli kedamtang apor kongpin bang apu pen kelok non an mithu. Apu deng ho dak havar kehat methang asai hem do nangji pu kedamtang apor ahut akehai sa. Havar kehat Karbi Jutang Amei along abangke rat chari asong alam jasemet BJP atum alam kapaluchok ajok neli Ruhin Terang abangke meiphu arpu che-o pon nangkoklo puta pherangke amei along pen ningje ponthu. Dak song along, havar kehat Karbi Jutang Asong along keklem abangpo abangpi atum sitame nangtum manghu nangne, lasi pini pen abangke neli tiripi kongchunbang Bidya Sing Rongpi akhai mate neli chepachinilo, meiphu mate chepachinilo, lasi pinong ave abangke kadokave Karbi ajutang ansi reng nangji, paphrang nangji pu laso ningkhe pensi pini neli meiphu anghoi, Karbi Jutang Asong meiphu anghoi pen che-o ponlo lapen asong laso amei sitame phipon daklo. Lalo neli lasi Karbi Ajutang Asong achethe pading nang, rat ajutang pehai lonang, para slogan dengsi neli meiphu anghoi pen che-o ponlo. Lasi kadokave arat aphanta ansose jutang abangke keklem dun pame, kedam pame aphan chiningri ponlo, lapen dak havar kehat Langchari abangphu kehai Sar Nogen Terang ahin pen tame dak nangchetongdunlo, lapen ladak proceeding along tame proceeding abangke neli close ponlo, lake constitution along neli close lo, Langchari abangphu alangli ladak alamthe toklo, alangli signature dolo, neli signature dolo, lasi laso proceeding abangke pini pen abang committee abangke dissolve lo, phipon daklo. News report, KTV News.